السلام عليكم، معكم محمد يراك. قبل ما نبدا la vidéo تاع اليوم على la navigation privée، حاب نقول merci les 250 abonnés اللي راهم في la chaîne. اذا راك تشوف هاد la vidéo مازال ما abonné تش، يعني ماذا بيا t'abonner. Alors le sujet تاع اليوم كيما قلت لكم هو le mode navigation privée ولا ال incognito mode in English. Alors je pense كامل ولا la plupart بيناتكم خدمتو déjà ب le mode navigation privée ولا au moins سامعين به. Donc le mode navigation privée كاين في la plupart تاع les navigateurs، soit Chrome، soit Mozilla، soit Opera. Donc la plupart بيناتهم عندهم le mode تاع navigation privée. Donc نجو دوكا la partie الاولى تاع la vidéo، نحكي على واش هما العفايس اللي يوفريهم و donc واش هي الفائده تاع le mode navigation privée. Donc le mode navigation privée واش يدير؟ Donc عندك كي l'historique تاعك، كي ال browser cache تاعك، كي الكوكيز اللي يتراسيو l'activité تاعك durant la navigation. Donc هادو كامل يغارديهم temporairement. Donc dès que يعني تكمل la navigation تاعك وتغلق la session تاعك، donc هادو les données كامل يروحوا forever. فهاد العفسه فاش تفيدك؟ Donc اذا كنت par exemple، هذه la plupart تاع الناس اللي يخدموا بال mode navigation privée على جال هاد العفسه. Donc اذا انت ما تحبش par exemple تغاردي l'historique تاعك ولا ما تحبش واحد يشوف وين كنت داخل، يعني après ما يخدم ال PC تاعك ولا l'ordinateur تاعك، donc تخدم ب le mode navigation privée، واحد ما راح يشوف l'historique تاعك. العفسه deuxième نشوفها انا plus intéressante، يعني على حكايه تاع ال cookies. Donc كيما قلت لكم، الكوكيز يتراسيو l'activité تاعك durant la navigation. Donc je pense تلاقيتو déjà بال cookies. Donc كاين des sites des fois تدخلوا لهم يقول لك بلي حنا نوتيليزيو les cookies و tu dois accepter. Donc ال cookies قلت لك يتراسيو l'activité تاعك durant la navigation. Donc والثاني العفسه اللي je pense يعني بالك صرات لكم، كي des fois تكون نافيغي على فايس، après une période يبداو يخرجوك des publicités على هذيك العفسه اللي كنت تنافيغي ولا تحوس عليها. Donc مين خرجت؟ Mais c'est pas par hasard، c'est parce que هذاك le site ولا يخدم بال cookies. Donc le mode تاع navigation privée ما يغارديش les cookies تاعك، donc مع تكمل يروحوا. Donc اذا كنت انت من ال style تاع العباد اللي ما يحبوش يشوفوا هذيك les publicités، donc تخدم le mode تاع navigation privée، il va pas garder les cookies تاعك. عفسه troisième، يعني بالك ما تلقاهاش بزاف، mais bon كاينه، c'est que كاين des sites يوفريو لك des fonctionnalités، donc après un certain nombre تاع d'utilisation تاع هذيك la fonctionnalité يقول لك par exemple il faut تخلص دوكا parce que خدمت par exemple واحد 10 خطرات بنفسها ولا لا. Donc اذا كنت تخدم ب le mode تاع navigation privée، ça va pas compter. Donc هذه هي الفائده تاع navigation privée. Donc قبل ما نفوتو la partie deuxième تاع اللي هي est-ce que le mode تاع navigation privée est sécurisé، donc اذا وصلت لهاد le point تاع la vidéo، donc bon كيما قلت لكم لحقنا 250 abonnés، اذا وصلت لهاد la partie تاع la vidéo، donc commenter تحت la vidéo ب le nom تاعك. Donc après هادوك les commentaires كامل راح ندير كيما نقولوا حنا enfin قرعه ولا نخير بيناتهم واحد اللي راح يربح un petit cadeau هكذا من عندي، c'est ça. Donc اذا وصلت ماذا بيك commenter ولا soit هنا ولا في la page Facebook تاعي، bien sûr وتبارطاجي une autre vidéo. Donc هذه عفسه une condition deuxième، c'est que تبارطاجي une vidéo parmi les vidéos اللي بوبليتهم، n'importe quelle وحده. Alors c'est ça، نكملو la vidéo تاعنا. Donc est-ce que le mode navigation privée elle est sécurisé؟ Donc là ça déjà اللي كي تفتح le mode navigation privée، donc كيما هنا راني فاتحو في ال navigateur تاعي Chrome، donc هنا يقول لك clairement، يقول لك votre activité peut rester visible par les sites web que vous consultez, votre employeur ou votre établissement scolaire ولا votre fournisseur d'accès à Internet. Donc le mode navigation privée معناها ماشي معناها انه ما يغارديش l'historique تاعك، معناها واحد ما يعرف وين كنت داخل. Non، ça reste انه شغل les sites هذوك اللي دخلت لهم يعرفوا بلي داخل. اذا par في الخدمه ولا في l'université ولا في اي بلاصه اللي تخدم فيها، هذاك مازالهم يعرفوا les sites اللي دخلت لهم، ولا ال fournisseur d'accès à internet كيما في le cas تاعنا Algérie Télécom يعرف les sites اللي دخلت لهم، même si راك تخدم le mode navigation privée. Donc la solution باش تغاردي le trafic تاعك، يعني شغل كيما نقولوا حنا privé، c'est que t'utilises VPN. Donc VPN c'est Virtual Private Network. Donc هذه عفسه اخرى نهضروا عليها في une prochaine vidéo، mais normalement c'est bien. Donc تخدم VPN، donc في هذاك le cas par exemple fournisseur تاعك كيما حنا Algérie Télécom ما يعرفش وين كنت داخل، تخدم directement navigateur comme Tor. Mais c'est pas le sujet تاعنا تاع اليوم. Donc هذه mais ثاني كاين d'autres يعني méthodes باش يعرفوا وين راك داخل malgré راك في le mode تاع navigation privée. الاولى c'est par exemple les extensions، اذا كانوا راك ماكتيفيهم، يعني même في le mode تاع navigation privée كاين quelques extensions اللي منهم يقدروا يعرفوا واش راك داخل. كاين par exemple des logiciels spéciaux باش par exemple يريكوبيريو هذوك العفايس، malgré l'historique تاعك تاع يقول لك تسوبريما وكذا، mais كاين des logiciels اللي يقدروا يريكوبيريهم، mais ماشي كامل، mais كاين des cas وين يقدروا. كاين ثاني DNS cache. Donc DNS cache هذه واش خدمتها؟ c'est que تماتشي بين l'URL تاع ال site اللي راك حاب تنافيغيه و l'adresse IP تاعو. Donc اذا كنت حاب يعني شغل تفيديها، donc هي parce que ما تكونش vide، donc كاين une commande تخليك تفيديها في ال Windows، donc هي ipconfig /flushdns. Donc نخليها لكم في le lien تاع description تاع la vidéo. Donc هذه تفيدي la cache تاع DNS، ولا tout simplement يعني شغل كاين اذا كان عندك malware في ال PC تاعك ولا كيما les keyloggers هادو، donc يخليهم يعرفوا يعني شغل وين كنت داخل malgré راك مutiliser le mode تاع navigation privée. وكاين des cas وين صرات par exemple انك كنت تخدم le mode تاع navigation privée ويطفى par exemple ال PC تاعك بلا ما تكون تغلقت ال navigateur، كاين des cas وين يتغارداو هذوك les données اللي قلنا حنا في au début يسوبريماو. Mais ماشي ça veut pas dire بلي le mode navigation privée ماهو useless ولا inutile، mais ماشي ماهوش totalement sécurisé. Donc ما ديرش في بالك بلي واحد ما على بالو راك داخل كي راك تخدم le mode navigation privée، donc parce que راه ياثر juste في les données اللي راهم stockées localement. Donc oui، les prochains اللي راح يوتيليزي ال PC تاعك ولا navigateur تاعك ماهوش راح يعرف وين كنت داخل ولا راح يشوف l'historique تاعك، mais ça reste انه par exemple fournisseur تاع d'accès internet تاعك ولا l'école تاعك ولا l'établissement راك فيها تعرف وين كنت داخل. Donc عفسه vraiment utile وعفسه خفيفة يعني، mais شغل ماهيش totalement sécurisée au point تاع t'imaginer بلي واحد ما راه على بالو وراك دخلت يعني. Donc j'espère تكون عجبتكم la vidéo، je pense طولت فيها بزاف. Donc اذا عجبتكم bien sûr ما تنساش دير j'aime ولا تبارطاجيها، اذا ما عجبتكمش bien sûr ماذا بيا يعني تكومونتيو لي ونحسن فيها وتبروبوزيو عليا des sujets نديرهم في ال futur ان شاء الله. Alors نخليكم والسلام عليكم و à la prochaine.